Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kugwira ntchito yawo ya usilikali ngati olamula asilikali. Popitilira ndi mwambo wathu olemekezeka a president athu amayi ndi abambo, posachedwa apa ndikuperekani m'manja mwa yemwe akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi, yemwe agube ndikubwera patsogolo apa kudzapempha inu a president kuti pereteyu agube pozungulira m'bwalomu poyamba poponya miyendo yawo pang'ono-pang'ono, zija mu Chingerezi timati slow time, ndipo kenaka poponya miyendo yawo mofulumira, zija mu Chingerezi timati quick time. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, allow me now to hand you over to the parade commander, Lieutenant Colonel Chance Chembezi, to proceed with the parade program. Parade commander. Chimene chikuchitika tsopano nchokuti amene akutsogolera perete ameneyu anapita kukapempha chilolezo kwa mtsogoleri wa dziko lino kupesa athapita mthalika kuti tiloleni kuti tikuonetseni perete imene tichitira kuno. Ndipo pakadali pano pereteyo wayamba ndithu. Kupangira kwanza tamena kuti mvera pa MBC Radio 1 ndiye kuti kumbali inayi kuli awo amene akumaliza maphunziro awo amene avala zakhaki, kwinaku kuli ena amene avala zija zofira kuntunda ndi mathalauza okuda, ndiye akuyamba kumeneko kuti achite perete wawo m'bwaloli. Amene afotokozera kuti pereteyo adzikhala mu ndondomeko zosiyanasiyana, pena adziyenda pang'ono-pang'ono ijamati slow march, kenako quick march, koma adzitero kumazungulira nkumakadutsa pamene pali mtsogoleri wa dziko lino kumpasa ulemu. Kuti chisangalalo ndithu anthu angowaona anyamata ndi asikana amenewa kuti akuyamba pereteyo, chisangalalo kombera m'manja. Nde tikuona ndithu kuti perete afuna ayambe tsopano, atembenuka kudzatembenukanso zizungu zawo zija za chisilikali za about 10 ndi zina zote ndi zimene zikumveka ndithu m'bwalomo, kusonyeza kuti pereteyo wayamba tsopano. Izikuoneka zosangalatsa kuona mmene asilikali akusunthira matupi awo kuti akhale mudongosolo bwinobwino, mundandanda bwinobwino. Ndiye tikaona mizere ya awo akhaki ilipo ndithu pafupifupi 12. Ndithu mizere ya 12 ikhozomakhala ngati mwina pa mzere uliwonse akumakhalapo 8 kapena 9 amodzi, koma pa mizere ikumakhala iwiri ndi ngati watsogolera wawo, ena awiri watsogolera wawo, mizere nanso ili watsogolera wawo, chimodzimodzinso mbali inayi ya amene avala zofira kuntunda ndi za black, matrouser a black kumasiku ndithu ndi mmene zikukhalira. Komatu mmene mtsono muli dongosolo, ndipo zosangalatsa kwambiri ndithu, mwambo uchititsa chidwi kapena titikaso zomwe zichitikira kuno ku ground la Mafco kusalima mboma limene la Salima, kumene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Athapita Mthalika
akufuna kukhazikitsa asilikali amene nditaonanso bandi yawo ya asilikali ndikuti ndimene ikutsogolera zimenezi perete wayamba ndithu apapa ndeya kuti perete uyu wayamba ndiwenda pang'ono wa slow motion. They will be on eyes right. This is an honor that is accorded to the Commander-in-Chief during parade, and as such, I will request only His Excellency the President to stand for the honor. As already stated, the parade is formed up by our distinguished officer cadets dressed in gabardines and the backup troops who are dressed in red tunics, black trousers, and maroon berets are troops from the Parachute Battalion. And to spice up the parade, we have the Malawi Defense Force Blast Band, which is dressed in red tunics. Olemekezeka a President Tatu Amai Ndabambo. Apatu taona kuti nkulu amene akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi walamula tsopano kuti makadetiwa ndi asilikaliwa ayambe kuguba poyamba poponya miyendo yawo pang'ono zija mu Chingelezi timati slow time. Ndipoti iwowa akazungulira adzalamulidwanso kuti ayambe kuponya miyendo yawo mofulumira zija mu Chingelezi timati quick time. Olemekezeka a President Tatu Amai Ndabambo tikaonetsetsa m'bwalomu tiona kuti maofisala awiri anyamula mbendera zaulemu. Tonse tikupemphedwa kuti mbendera zaulemu zimenezi zikamadutsa ndi pafupi pamene ife takhala tidziyimirira popereka ulemu wake. Komatu asilikaliwa akamadutsa ku nsanja kuno adzakhala ali pa eyes right. Utu ndi ulemu umene umaperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko yekha monga iye mkulu wa asilikali, ndipo apo ndidzapempha a President wokha kuti adzayimirire ndi kulandira ulemu wawo. M'bwalomu tikuona kuti muli maofisa cadet ndipo asilikali amene akuwaperekeza ndi amene tikuwaona avala zofira awa iwo watu amachokera ku Parachute Battalion. Awatu ndi asilikali aja amadziwika bwino kuti amadumpha mu ndege pogwiritsa ntchito ma parachute. A President Tatu kudutsatu patsogolo panupo pakali pano ndi mkulu amene akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi. Ndipo Division number 1 akulamula ndi Officer Cadet Precious Kampala. Division number 2 akulamula ndi Officer Cadet Dungani Msogoya. Ndipo Division number 3 akulamula ndi Officer Cadet Bowazi Nkama. Division number 4 akulamula ndi Officer Cadet Tabo Chirambo. Ndipemphe pamene mbendera zaulemu zikudutsa tatiyeni kunsanja kuno tonse tiyime. Division number 5 akulamula ndi Officer Cadet Precious Nkwina. Ndipo Division number 6 amene akulamula ndi Officer Cadet Collins Pili. Amene anyamula mbendera zaulemu ndi Lieutenant Aram Simwaka ndiponso Lieutenant Crispin Pili. Amene akuperekeza mbendera zaulemu ndi Staff Sergeant Frederick Chitekwa ndi Staff Sergeant Henry Kembo. Ndipo Parade Regimental Sergeant Major ndi Warrant Officer Class 1 James Mbelele. Tikale. Division number 7 akulamula ndi Lieutenant Stephen Musa. Ndipo Division number 8 akulamula ndi Lieutenant Jessica Kamwana. Division number 9 akulamula ndi Lieutenant Hastings Nyekanyeka. Ndipo Division number 10 imene yangodutsa patsogolo panuyo bwana akulamula ndi Lieutenant Joseph Curtis Nyirenda. Division number 11
akulamula ndi Lieutenant Daliso Mumbuza, ndipo division yomaliza imene ili division number 12 amene akulamula ndi Lieutenant Daniel Chihu Chilambula. Ndipo kumbuyo kwenikweniko kuli wachiwiri kwa amene akulamula pereteyo amene pa Chingerezi timati parade second in command, ameneyu ndi Captain Priscilla Somanje. Parade coordinator amene akuyendetsa kuti pereteseyu aoneke bwino, ameneyu ndi Lieutenant Dave Mwai Madziatera. Mkulu wa asilikali amabacha, Director of Music, ameneyo ndi Colonel Levson Chisambi, ndipo Drum Sergeant Major ndi Sergeant Chipirilo Siware. Apapa ndikuti perete uchali mkati me anafotokozera amene akuyendetsa mwambo uno Lieutenant Colonel Paul Chiphwanya kuti pereteyo akhale m'magawo angapo. Gawo loyambali ndili chakuti slow motion, akuyenda ndithu pang'ono nde amafotokoza ndithu kuti ayi kutsogoloko wavala za khaki ndi makadeti amene akhazikitsidwa lino ngati maofisa cadets. Koma amene ali kumbuyo kwawo amene wandi asilikali aku parachute battalion aja amene amadupha mlengalenga, amene akukhala ngati kugwirizira mwambo, kugwirizira anamwali kuwaperekeza kuti ayi tikulemekezani kuti muyambe ntchito yawo. Nde kukubwera kutsopano kukhale gawo lachiwiri lija la quick match imene perete itsopano aziyendano mwandawala ndithu. Nde tikuona amene akutsogola pereteyi wakhala ngati chodulira iyeyo kuti akafike kutsogolo akayambitsenso ndithu imene ya quick match. Komano amene afotokozera mja ndithu kuti ayi ndi mwambo osangalatsa, mwambo wa pamwamba kwambiri, ndipo bandi imene kwatsogolera kuti perete imeneyi akhale wabwino okoma chotere ndi cha MDF Brass Band. Zonse zikuchitika ndithu pa bwalo lake limeneli la Mafo Salima. Ife pano pa MBC Radio 1, MBC TV kupatsirani tsatanetsatane wa zimenezi monga manthu wa mawayilesi ndi makanema pano pa Malawi, ndipo khapo ndithu mungapeze zimenezi zikuulutsidwa live imene tikuchitira kuno. Kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika maudindo wake ngati mtsogoleri wa nkhondo ku Malawi ndamene akutsogolera mwambo umeneyo, ndamene avomereze kuwatchula kuti ayi tsopano ine maofisa cadets poseda pompa akangomaliza ndithu perete amene akuyenda. Tunena kuti anthuwa alipo 122, 26 amayi, 96 abambo, ndipo 10 mwayiwo kuchokera mayiko ena amene tawandikana nawo amene nawo pa ubale omaphunzitsira asilikali ena amene zachitikira kunoko. Ena mwayiwo ya wayamba tsopano uchama tichani quick match uchi. Koditu kwa amene mulitsatira pa wireless kuli zosangalatsa kuno, dongosolo kuwala zimene zili kuno zosangalatsa kwambiri. Nde ayi ndiye nditsatire ndithu dzimveranso ndithu awa Chiphwanya akufotokoza kumatchula amene akutsogolera mbali na iliyonse. Deeply steeped in cultural and historical significance, serving as an emotional reminder of the traditions that bind the military together. Military parades, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, have long been associated with pivotal national events and symbolize the unity, strength, and resilience of our defense force. During the commissioning ceremony of officer cadets, distinguished ladies and gentlemen, military parades serve a dual purpose that extends beyond mere tradition. Firstly, they honor the rich heritage of our military, showcasing the values, history, and pride that have shaped our armed forces over the years. These parades, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, are not just displays of military precision. They are a celebration of the enduring spirit and legacy that our military represents.
Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, military parades also provide a vital platform to recognize and celebrate the dedication and commitment of the officer cadets throughout their rigorous training. These young men and women have undergone extensive preparation, demonstrating immense resilience, discipline, and a steadfast commitment to their personal and professional development. Their journey has not been easy. It is marked by long hours, challenging exercises, and the need to develop both leadership skills and tactical knowledge. Ababa ndekuti mwambo umenewu wapereka kupita kumapeto tsopano chifukwa ayenda kuyamba paja pang'ono kenako ayenda wachanguja wa quick march ndekuti pakadali pano chimene chichitike chokuti uyu amene posayira pamba mwambo owakhazikitsa iwowa ngati asilikali amene azitchera maofisa cadets nde taona ndithu acha banda so pamene akakhala pena titi akayima pena akuyimba komano zosangalatsa ndithu zimene zikuchitika kuguba kungoti usilikali kusinkhondo yokhayokha kumakhalanso zinthu zina zosangalatsa ngati zimenezi zikuchitika pamenepa lero lino maono mene mafotokozera ndithu kuti ayi akumaliziza tsopano pereda akatero ndi pamene no ikhale nthawi choti iwowa adzozedwe kuti akhazikitsidwe ngati maofisa cadets. Ndikunena kuti kuli mwambo osangalatsa kunoko ukhozomana ngati usilikali ndi nkhondo chabe sikukhala kusekerera sikukhala kusangalala sikukhala kuvina koma tatione ndithu mmene iwowa akugubira zikuoneka ndi zosangalatsa ndithu akusangala awira kuzimva ukoma ndithu mogwirizana bwino ndi banda amene akutsogolera zimenezi. Nde zikangotha zimenezi zogubaguba zaperetezi ndekuti ayambe mwambono owakhazikitsa iwowa ngati makadets officer cadets kuti nawo satenga malumbiro awo ndi kuvomereza kudzipereka kwawo kutumikira dziko la Malawi ngati asilikali ankhondo amene akuchita kuti officer cadets. Ababa ndezi kusangalatsa kwambiri ndipo zadongosolo kwambiri kugubaka kumakhangati kuti akuvina ndithu aliyense pamodzi mwendo wakumanja wakumanzere kuyendera limodzi zosangalatsa kwambiri ngakhala anthu amene akutsetera zimenezi kunoko nawonso akusangalala nazo ndithu tikutha kumva mavuvuzera kululutira kwina kotero. Nde officer cadets pamene mtsogoleri wa dziko lino ndi amene anapatsidwa mphamvu imeneyi koma akuyenera ndithu kuti awatsogolere ndi kwatchula tsopano kuti ino maofficer cadets chizungu chake kuti commissioning them as officer cadets kenako iwowa akhale ndi kuti akutenganso malumbiro awo. Zonsezi zikufika live pano pa MBC TV komanso MBC Radio 1 kuchokera kuno ku Mafco Ground mboma la Salima. Tikunena kuti amenewa alipo 122 maofficer cadets atsopano kwa amene akuonera pa TV mumadutsa anthu awiri ena ovala zakhaki ndi ena ovala zofira kuntunda ndi zokuda. Akhakiwa ndi atsopano anamwalionda amenewo amene alandire ulemu wawo nyota zawo lero lino kuti maofficer cadets koma ali kumbuyoko ndi aja timati parachute amene avala zofira kuntunda mabaleta awo a orange ndi matrousers a black. Iwowa ali ngati ndithu kuti ogwirizira unamwali kuwaperekeza anamwali wawo kuti ayi takulandirani uno kusilikali kuliso nthambi ina ngati yathu ya parachute ena maini mwina mbwera mzati joina kuno muone zichitika. Nde panopo akulowerano mbali ya kumsanja kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino kuti zimene ziyambike.
we may take our seats. Nyimbo imeneyo ya mtundu wathu kusonyeza kuti tsopano mbalija ya pelete yatha. Chichitike pano ndi mwambo uja pa Chingerezi kuti commissioning kuti uyambe. Nde chichitike nchokuti asilikali ena abwera adzatenge mifuti imene anyamula makadeta amenewa kuti alumbire bwinobwino. Kenako ayambe mwambo umene olumbira omwe otsogozedwa ndi a Captain Mathias Kaliza omwe ndi mkulu wa zamalamulo ku Malawi Defence Force. Will commission the 122 officer cadets that are standing in front of us. But before that, the officer cadets will take an oath of allegiance that will be followed by a prayer. However, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, you may wish to note that once an officer cadet is granted commission, he no longer carries a rifle while on parade. Therefore, shortly, the arms party will march into the parade ground to take over arms that the officer cadets have been using while on parade. Thereafter, I will hand you over to Malawi Defence Force Legal Officer, Captain Mathias Kaliza, and the Malawi Defence Force Head of Chaplaincy, Colonel Canon Richard Maida, to administer an oath of allegiance and offer a prayer respectively. Allow me now to invite the arms party to march into the parade ground. Arms party. Awa asilikali amene ali makadetiwa akuti pamene akhazikitsidwa kukhala ma officers kadeti sangapangenso pelete ali ndi mfuti. Ndakuti awalandireka imfutizi kenaka alumbire. Ndi chimene chokuti kukubwera asilikali ena amene sanali mbali ya pelete yayi amene alowe mbwalomu kuti tsopano awalandire mifuti imene atengayi. Kenako akapereka mifuti imeneyi ndikuti kukhale mwambo walumbiritsa umene utsogozedwe ndi Mathias Kaliza omwe ndi legal officer a Malawi Defence Force. Kenako pakhale pemphero lowapempherera amenewa lomwe litsogozedwe ndi Colonel Canon Richard Maida omwe ndi Head of Chaplaincy ku Malawi Defence Force. Ndipo izi zonse kuno zimachitika mapereteperete ngakhala kuti perete watha koma awa amene akulowa nawonso akuyenda tumadongosolo lawo akuguba kuti akalandire mfuti zimenezi. Nde akuti iwowa achokera brigade imene yakumvera ndi amene apatsidwa mwambo umenewo. Iwowanso nawo avala zofira kuntunda ndi matrauza a black koma mphepete mwa matrauza ndithu mutayenda chinzere chofira. Ntchito yawo kungolandira mifuti imene agwiritsa ntchito ma officer cadets amenewa pamene amapanga pelete wawo. Zosangalatsa ndithu kwambiri zomwe zikuchitika chifukwa iwo akubwera m'mizere iwiri yomwe yalowa pakati pa mizere iwiri ya ma officer cadets amenewa. Ndikuti nawonso abwera 122 ndipo aliyense akhale ndi wake amene amulandire mfuti. Mifuti imene akugwiritsa ntchito pa nthawi ija imene amachita pelete wawo. Mwambo usangalatsa kwambiri, mwambo ochititsa chidwi, mwambo ukongola. Zonsezi kuno ku Mafumu Grounds kusalima afika aliyense ndiye sawasankha wake ndipo akumugubira pafupi. Kenako ndoti amutembenukire kuti ayi bwera ndikulandireni chidachi kuti mulumbire tsopano komanso mtsogoleri wa dziko lino akukhazikitseni ngati ma officer cadets. Nde akuyenda pang'ono kuti awandikane bwinobwino kenako kupatsana mifuti ija kuti ayi tenga ndilandire ayamba nkugwirana mapewa. Mifuti iyi anayimangirira mapewa ndawo amasula kaya mmenemo kuti kenako ayitenge mifuti koma akudikirana ntithu aliyense amalize bwinobwino kuti zikhale zadongosolo ndithu.
Yeah. Ndithu ndimene zachitikira mapewa mumaoneka tawaiti timene tinaphimba nyota zawo ndayamba kwachotsa nyota kenako akuwalandira mifuti zonsezi tituya ndimene mwambochititsa chidwi omwe kuchitika kuno ndithu kuti ayi zikusangalatsa tsopano mifuti apereka ndiye safuna ambe kubwerera tsopano awa anabwera kudzatenga mifutiwa atembenuka ndithu iyayi mwendo wakumanja kumenyesa kuti khu apo ulendo wayambaso munyadira tsopano analowa opanda mfuti mbwalo mautuluka ndi mfuti kukazisamala kuti awa maofisa kadetso tsopano alumbire malumbiro awo ndipo tija timaoneka mmapewa mwawo tawaiti tija atachoka kuti nyota yawo ioneke tsopano kuti awati maofisa kadetso ndi tikuona m'bwalomo mukulowa ndithu amene ali Captain Mathias Kaliza omwe ndi legal officer wa Malawi Defence Force avala zija amavala maloya kumene kunso ku usilikali kuli maloya komanso kwalowa a Colonel Canon Richard Maida omwe ndi head of chaplains nawonso avala za ubusa asilikali awiri amene wangakhale avala zogwirizana ndi ntchito zawo kuti ine ndimapanga za malamulo kuvala chiwigi chija ndi chigauni cha malamulo awanso avala mkanjo wawo ngati mbusa koma ndi asilikali ndithu ndi amene apatsidwa mphamvu yolumbiritsa ma cadet amenewa pa ntchito imene agwira chiyambe ndi kulumbira kumeneko akuti oath of allegiance kenako enawo awapempherere Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, it is now time for the oath of allegiance and a prayer. Allow me now to hand you over to Malawi Defence Force Legal Officer Captain Mathias Kaliza and the Malawi Defence Force Head of Chaplaincy Canon Richard Maida. I do hereby swear by the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, faithfully serve the people and the Republic of Malawi, as a member of the Malawi Defence Force, obey all laws of Malawi and all orders, regulations, directions, and instructions concerning the Malawi Defence Force, and uphold and defend the Constitution of the Republic of Malawi, and discharge all the constitutional duties of an officer of the Malawi Defence Force, according to law, without fear, favor, affection, or ill will. Let us pray. Our God, creator and sustainer of life, we come before you with thanks and gratitude for the gift of life you have accorded to each one of us. We come before you with these newly commissioned officers,
Lord, we pray that you bless them and show them the way of righteousness. Let them know that the fear of God is the beginning of wisdom, and wisdom helps to differentiate between light and wrong. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you his favor and give you his peace. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pempero kuchokera kwa Colonel Canon Richard Maida, Head of Chaplaincy wa Malawi Defense Force. Ndipo zisanachitike zimenezo kunali mwambolombe mpaka dali pano ndikuti mtsogoleri wa dziko lino afuna apereke mphamvu zake mopesa mphamvu zake awakhazikitse anthu amene wangati maofisa cadets. Thereafter, a prayer is administered. Administering a prayer serves as an invocation of blessings. It often includes requests for divine protection and wisdom for the cadets as they begin their service. Prayer also provides emotional support to cadets and their families. Prayer also offers comfort and reassurance during a time of transition like the one we are about to witness. The words spoken during a prayer can serve as encouragement, inspiring cadets to embrace their new roles with courage and determination. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, it is now the moment that we all have been waiting for. This is when the 122 officer cadets standing in front of us will be commissioned and become officers of the Malawi Defense Force and the Allied Defense Forces represented here. It is, therefore, my singular honor and privilege to humbly request His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, to make the declaration. Your Excellency. I, Professor Arthur Peter Mutharika, in my capacity as President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, in the exercise of the powers vested me under Section 78 and 161 of the Constitution of the Republic of Malawi, read with Section 13(1) of the Defense Force Act, do hereby commission you to the rank of Second Lieutenant. I congratulate you. A big hand for our newly commissioned officers, distinguished ladies and gentlemen. Apa ndikuti mtsogoleri wa dziko lino tsopano akhazikitsa wapatsa nyota kuwavomereza iwo kuti maofisa cadets ndipo wapatsa rank ya second lieutenant. Nkhani yosangalatsa kwambiri chimwemwe iyi ni nthawi yomwe aliyense kuno amayembekezera. Mwina kungofotokozera ndithu kuti iwo alipo 122 amene akhazikitsidwa tsopano lero lino ngati maofisa cadets, 26 amayi, 96 abambo, 10 mwa iwo ochokera m'mayiko ena, mwambo osangalatsa kwambiri. Ndi chichitika apa nchokuti pali mwambo tsopano opereka mphoto kwa iwo amene achita bwino kuposa anzawo. Amene mafotokozera ndithu kwa amene akutionera kuti awa avala zakhakiwa ali kutsogolo kwenikweni ndi anamwali alero makadeti amene tsopano kanoti maofisa cadets ovomerezeka mtsogoleri wa dziko atawakhazikitsa. Kumbuyo kwawoko kuli ena amene avala zipewa za maroon, zovala zina za kuntunda za red ndi matrauser a black. Amenewa ndi aja a parachute battalion. Tinangulakwitsa kuti mwina masomu ukamaona mitundu ya zinthu zimalakwitsa tinazatchulapo kuti ayi zipewa za orange ayi zimenezi ndi za maroon, zimenezi ndipo ndi zimene amavala amene a parachute aja odumpha mmwamba. Ndi posachedwa pompa ndikuti pakhale mwambo umene opereka kwa amene achita bwino. The President will present awards of merit to deserving newly commissioned officers for their exceptional performance during the training. First, Your Excellency, I have the honor to present to you the newly commissioned officer
who during training was considered by the Commandant Malawi Armed Forces College to be the overall best officer cadet and was a senior under officer. This is none other than Second Lieutenant Precious Kampala. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, Second Lieutenant Precious Kampala was born on 30 September 1999 at St. John's Mission Hospital in Mzuzu. He did his primary and secondary school education in Mzuzu, and thereafter was selected to Chansa College, where he graduated in 2023 after obtaining a Bachelor of Science in Electronics. chikuchitika tsopano nchokuti mtsogoleri wa dziko lino akupereka kwa amene wachita bwino kuposa anzake onse amene wanda Second Lieutenant Kampala amene akupatsidwa kuti Sword of Honor and Scroll kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Ameneyo kungofuna kufotokozera kuti pamene akhazikitsidwa tsopano anthuwa simakadeti soya ndi ma officers of the Malawi Defense Force. Mokuti uja la makadeti lichalata basi liligwiritsa ntchito tsopano iwo ma officers of the Malawi Defense Force. Rank yawo ndi pinawapatsa mtsogoleri wa dziko lino Second Lieutenant taona apa ndithu Precious Kampala and amene wapambana anzake onse kuchita bwino pa maphunziro awo amene anachita kwa chaka ndi theka. Tsopano iwowa akupatsidwa ndithu mphoto yawo zosangalatsa kwambiri. Iwowa ndi amene achita bwino kuposa ena onse. Kampala will begin his career as a platoon commander at the Parachute Battalion based in Sengape, Salima. Ayi angolongosolanso udindo umene apatsidwa afikira ngati platoon commander wa Parachute Battalion kusalima konkuno. Zosangalatsa ndithu kwambiri kungofika udindo wakulu ngati umene platoon commander. Iwo aso ndi amene achita bwino kuposa anzawo onse pa maphunziro amene nawo kupereka ulemu wawo kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene afuna abwerere kumene ayima ndi azinzawo. Akuchoka ndithu ndi takadaliwa tsopano iwo akubwerera kwakhala pamene panali anzawo. Second Lieutenant Dungane Msowoya. Second Lieutenant Dungane Msowoya iwo ndi amene akhala achiwiri kuchita bwino pa maphunziro amene wamwe anachita ndipo nawonso akuyenda ndawala yawo ndithu kukalandira mphoto yawo kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Akuwafotokoza ndithu kuti iwowa anabadwa mchaka cha 2002 aphunzira chipatala secondary school where he graduated in 2023 with Bachelor of Science in Public Affairs. Second Lieutenant Dungane Msowoya hails from Chikukula village, TA Kampingo Siwande in Mzimba district. Second Lieutenant Dungane Msowoya will be presented with a scroll. Second Lieutenant Dungane Msowoya will begin his career as a platoon commander at the 11th Battalion of the Malawi Army based at Chilumba Barracks in Karonga. udindo wawo aumveratu pompa akakhala platoon commander kumene kundi ku Chilumba Barracks. Iwowa ndi amene akhala wachiwiri kuchita bwino pa maphunziro amene amachitawa
officer cadet koma pakadali pano ndi officer tsopano ovomerezeka kubwerera tsopano kukakhala pansi. Overall best allied officer cadet. This is none other than Second Lieutenant Boaz Magambo Nkama from the Tanzania People's Defense Force. Achita bwino kuchokera ku maiko ena ameneyu ndi wa mdziko la Tanzania akuti achita bwino kuposa anzake ena 9 amene amachokera ku maiko ena. June 1997 at Kibara Hospital, Bunda District in Mara Region. He did his primary education at Namhura School Primary School and his secondary education at Nyamilaha Secondary School. He then did advanced secondary education at Shinyanga Secondary School. Second Lieutenant Boaz Magambo Nkama then proceeded to do his tertiary education at the State University of Zanzibar, where he obtained a Bachelor of Science honors in Environmental Health. Second Lieutenant Boaz Magambo Nkama hails from Namhura Stu, Bunda District in Mara Region. Second Lieutenant Boaz Magambo Nkama is being presented with a scroll. Tsopano nchokuti awa amene achita bwino kuposa anzawo onse ochokera ku maiko ena omwe analipo 10 ochokera ku mdziko la Tanzania akubwerera kukakhala amene tukayimirira pamene ayimira anzawo. Mphoto yomaliza amene kubwera tsopano ndi atsungwana amene achita bwino pa maphunziro amenewo. During training was considered by the Commandant, Malawi Armed Forces College, as the overall best female officer cadet. This is none other than Second Lieutenant Precious Nkwina. Precious Nkwina ndamene apambana amayi onse anzawo 22 kukhala amayi amene achita bwino pa maphunziro amenewa mu chaka ndi theka chimene akuchita maphunziro awo. Iwo watsopano akuyenda kuti akalandire mphoto kapena kuti chomwe akonzera kutsogoloko ndipo akuyenda tumosangalala monyadira. Before undergoing her secondary education at Nelimau Secondary School in Nzuzu. Second Lieutenant Precious Nkwina was then selected into the College of Medicine, which currently is called Kamuzu University of Health Sciences, where she graduated in 2020 with a Bachelor of Medicine and a Bachelor of Surgery. Second Lieutenant Precious Nkwina hails from Semba Village, TM Gabu in Chikwawa District. Second Lieutenant Precious Nkwina will be presented with a scroll. Precious Nkwina ochokera kwa Gabu ku Chikwawa ndamene wachita bwino kuposa amayi onse mwe analipo 22 mu maphunziro amene omwe achitika mu chaka ndi theka. Tsopano akulandira ndithu mphoto yawo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Thabita Mutharika. Mena mafotokoza mbiri yawo ija akuti iwo anachita maphunziro awo ngati namwino omwe anakhazika kwambiri kunkhani yokhudza surgery. Ndithu ndi namwino komanso dokotala ovomerezeka kukapanganso tolankhani. Iwo wanso atumiza kukaronga ku Chilumba Barracks kumene akakhale platoon commander. Zosangalatsa kwambiri kuona ndithu kuti ayi ndi mzimayi olimbikira kwambiri kuchoka ku Marymount kupita ku Kamuzu College of Nursing yomwe pakadali pano imeneko adakatenga maphunziro awo namwino komanso kapanga za surgery. Kumaliza zimenezo ndikuti ayi ndifuna ndikatumikirenso dziko la Malawi ngati msilikali. Pakadali pano akuyenda kubwerera kuti akayimenso kumene ayima anzawo mosangalala kwambiri kuti ayizatheka ndi officer sopano wa Malawi Defense Force komanso ndapambana amayi anzanga kuti ndachita bwino mu maphunziro amenewa. Chimene chitike pakadali pano nchokuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino Professor Thabita Mutharika akufuna akatoletse chithunzi ndi
akatoletse chithunzi ndi maofisala amene tsopano amene awakhazikitsa lero lino ndipo angolengeza ndithu kuti ayi nayenso mtsogoleri wa dziko lino wapasanso mphotho yapadera ya ndalama amenewa anayi amene achita bwino ngati kuwayamikira. Zonsezi zikuchitika kuno kusalima Mafco ground ndipo I will invite the Pillars Party to march to the parade ground with the Pillars, while the newly commissioned officers must take their position for the photo opportunity. Ninafotokozera muja Have taken their position in reference to the President, accompanied with the following: Honorable Minister of Defense, Chief of Defense Force, Chief of Staff Joint Headquarters, Commandant Malawi Armed Forces College, Malawi Defense Force Head of Staff Person, Malawi Defense Force Legal Officer, Parade Commander, Second Lieutenant Placius Kampala, Malawi Defense Force Sergeant Major, and Parade Regimental Sergeant Major will join the newly commissioned officers for the photo opportunity. Allow me now to hand you over to Second Lieutenant Placius Kampala for this ceremony. apapa ndikuti no maofisala amenewa amene angokhazidwa umene akufuna ajambulitsa kuti atoletse chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino ndi akukonzakonza bwaloli kuyika chinsalu chija chimene amadutsapo mtsogoleri wa dziko cha ulemu kenako mipando imene akhalire kuti chithunzi chimenechi chitoledwe kuti zikhale mbiri ya dziko lino kuti pa 28 November 2025 mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa anyamata ndi atsikana 122 kukhala maofficers a Malawi Defense Force. Zosangalatsa kwambiri ndi zithunzi ndi zimene zimasunga mbiri. Ndikunena pano ndikuti asilikali ena macha kuti chief of party pa Chingerezi anyamula mipando tsopano imene igwiritsidwe ntchito pa zithunzi zimenezi. Mwambo osangalatsa kwambiri. Angona magawana bwino maudindo kuti ayi muzanyamula mpando kupiritsa apa inu muzachita izi. Makhala mwambo osangalatsa kwambiri mwambo wadongosolo wa asilikali. Ndikuti kwinako ena akupiritsa mipando ena ajanso amene angokhazikitsidwa umene ngati maofisala ndikuti kuyenda ndi monyadira bwinobwino kuti ukatoletsatu chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko sizilikachitika. Ngati mwa inu amene mumaliza maphunziro anu munapeza mwayi ngati umenewo. Chingerezi yake chimenera kuti newly commissioned officers of the Malawi Defense Force. Ndikucheza nzanga Philippines kumbuyo kuja malimbikira anthu amene atakafikira mabwana chithunzi zimene zikumveka amati akachoka mazo lino mukakhala platoon commander kwakuti zasangalatsa kwambiri amene afotokozera mtauta anthu amenewa ndikuti achitaso maphunziro ena akukadera osiyanasiyana monga mwachitsanzo uja wapambana anzake onse amayi amene uja anachita maphunziro auna mwino ndipo ndithu namwino kuti John koma kuvomeranso kuti ayi kupatula kuchita izi ndikachitenso nzima ya usilikali ndiye pano ndithu akonzakonza m'bwalomu kuti pakhale chithunzi chabwino chimene chidzakhale mu mbiri ya dziko lino kuti ayi titamaliza maphunziro athu tidajambulisa ndi mtsogoleri wa dziko ndi pakadali pano akuyenda kupita ndithu kuti akajambulise aliyense ali ndi malo ake amene amukonzera ndipo aliyense akupita kukayima pamalo pakepo. Mmene taneneramo ndithu yakuyenda mwandawala mmene anawuzira kuti achonde muyende mwandawala koma anagawana ndithu aliyense kuti yodzayima apa yodzayima apa yodzayima apa aliyense ali malo ake zadongosolo ndithu ndipo aliyense akatenga malo amenewo. Ena kuyenda mozungulira mipandoyo ayisanja bwino ndithu mipandoyo kuti pali ena amene akhale m'munsi ena akhale mmwamba kuti aliyense akaoneke nkhope yake komanso kuntunda kwa thupi lake kuti ayi zikhale mu mbiri chifukwa pa chithunzi chimenechi soti pali mtsogoleri wa dziko lino yekha komanso pali nduna
ya zachitetezo maso akuluakulu ena usilikali kuchitira umboni kutsimikiza kuti tsopano awa ndi maofisala tsopano a Malawi Defence Force zikuoneka kuti zinatalikirana ndithu pang'ono ndi akuzikonza kuti ayi mipando iwandikane bwinobwino kuti chithunzi chikhale chopambana aliyense aoneke ndithu mambo osangalatsa kwambiri komanso nkhani zake zosangalatsa kwambiri kuti kupatulakira maphunziro ena au kadaulo apamwamba ena ndi ena koma kusankhanso kuti tiye ndikatumikire dziko ngati asilikali tituli ndi metafotokozera kuti nkhani yosangalatsa kwambiri apa dziko la dziko linafuna achoke kunsanja tsopano kuti akakhale kutsogolo achambulisa mmene mafotokozera muja kuti nkhani yosangalatsa indisachidwe mtsikana kuti waposa anzake uja kuti anachita maphunziro ake ngati dokotala ndipo ndi dokotala zomwe zili zosangalatsa kwambiri kukhalanso opambana anzake ndi pakadali pano tsogolo dziko lino nthawi iliyonse azitsika ndithu kunsanja kuti apite akatolese chithunzi pamene nafotokozera zimakhala ndi dongosolo lake atsogolera ku chithunzi chimenechi ndi kuti ndi akuluakulu asilikali anthambi zosiyanasiyana za asilikali taonanso ndithu a Captain Mathias Kaliza omwe ndi legal officer wa Malawi Defence Force achatathandizira kulumbiritsa nawonso apita kumeneko kuphatikizaponso a Colonel Canon Richard Maida, head of chaplaincy ajana apempherera acha nawonso apita nawo ndi kusachedwa pompa ndithu taona dziko la dziko lino wadzuka pansanja nayenso kupita motsogozedwa ndi nduna ya zachitetezo Achimwemwe Chipungu MP komanso pa chithunzi pomwepo ndikuti pali George Alexander Chafu, mkulu wa asilikali ankhondo kutsogozana ndi dziko la dziko lino kuti akakhale pa mipando kutsogoloko kuti atoletse chithunzi chimene chithunzi chofunikira ndipo chikhale chikuyikidwa m'malo osiyanasiyana ambiri za asilikali chifukwa ndi mwambo ndithu wapamwamba mmene mafotokozera kuti pali dongosolo ndithu aliyense ali pamalo pake kuonesetsa ndithu kuti ayi zinthu zimenezi ziyende bwino mwambo umene otolesa chithunzi ndi ayi otola zithunzi nawonso aliyense kunyindirira ena kunjutirira ena kuyimirira aliyense atola chithunzi ndipo akhutitsidwa kuti ayendatola chithunzi chabwino ndipo apempha kuti atoletse chithunzi atachotsa zipewa tsopano chomaliza chimenecho chomaliza agide ichi chopanda zipewa kuti nkhope zioneka ameta bwino ndithu achinyamata amenewa mipala ndithu yogwirizana ndi chilengedwe chawo zosangalatsa kwambiri apa mdziko la dziko tsopano Profesa Arthur Peter Mutharika akubwerera kukhala pamalo pake kumsanja kumalizitsa ndithu mwambo umenewu wakhazikitsa maofisala amenewa a Malawi Defence Force tsogolo la dzino akakhala pansi ndikuti kenako nawonso abwerere akayimirire pachana ima pacha chifukwa ntchito yawo lero lino ndiyoyima komanso aja ndeti anabweretsa mipando acha alowenso mbwalomo kuti akatenge mipando ija kuti mubwererenso bata kenako ndikuti ikhale nthawi ija ya zolankhulalankhula malingana ndi dongosolo limene lakonzedwa ayambe kulankhula ndi General George Alexander Chafu Jr. omwe ndi Chief of Defence Force, Malawi Defence Force. Akadzalankhula iwowa padzabwere Honorable Achimwemwe Chipungu MP omwe ndi Minister of Defence omwe adzadzutsa mtsogolo la dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika yemwenso ndi Commander in Chief
wa Malawi Defense Force kuti adzalankhule kuna adzapereke mawu ake kwa anthu amene asonkhana pano komanso amene akutsatira MBC Radio 1, MBC TV komanso pa MBC Digital. Ndikuti akadzamaliza kulankhula mtsogoleri wa dziko lino adzapasidwe salute kenako padzayambidwa national anthem. Zonse zilitu zikuchitika kuno. Ndipo pali dongosolo lake labwino lochokera ngakhale apo pamene amajambulisi chifukwa kuno kuti sabwereranso kuchanali kuchayi koma akudzayima ngati kumanja kwa Nsanja. Munthu aliyense akafika pota imepo kupanga saluti ndithu kumenyetsa mwendo ndi mphamvu osaona kuti pali dzuwa kapena akukuba ndikuperera malo mawo ndipo iwo anu akapatira malo mawo zakhala ndi zolankhula. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, the newly commissioned officers will now march to take their positions in the parade before we have teachers. ndi imene afotokozera akuyendetsa mwambo uno Lieutenant Colonel Paul Chiphwanya ndikuti awa maofisala atsopanowa akwina abwerere pamalo pa bwinobwino akabwera amenepo ziyambikiza zolankhula. Ndiye ayi kuli zosangalatsa ndithu kwaona mayendedwe aka umakhala osangalatsa ndithu aperete mkono wakumanja wakumanzere mwendonso wakumanja to kumanzere kwinakunso achanatenga mipando achi nawonso akulowa mbwalo mukulira tichotse mipando icha ntchito yake yachitika kale. Zikukhala ndithu zinthu zosangalatsa mmene zikuchitikira kuno bwalo la Mafuko, mwambo osangalatsa kwambiri, mwambo wachisilikali. Chilichonse chikusangalatsa osambaso kuwawa kapena ululu wa dzuwa olonga lili njala imene mwina anthu ayiwala chifukwa kuchitika zosangalatsa. Akusangalatsa ati kagubidwe kwawo anthuwa komanso amene akuoneka kuti ayi mumtima mwakusangalala kwambiri kuti takwanitsa ife ife maofisala atsopano tachita kwa chaka ndi miyezi 6 nayo ndithu yayo bandi ya asilikali kukometsa mwambo chifukwa sitepe iliyonse ya mwendo ikumayenderanso ndi mmene ching'oma chikumamvekera zogwirizana ndithu sonzoti yayi panali kukonzeka kokwanira ndithu pa mwambo umenewu. Apa ndikuti afika pamalo awo acha ndipo akufuna atembenukire kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino kuti adzimuyang'ana komanso kuti adzimva zolankhula zimene zikubwerazi zikamachitika. Ndimene afotokozera kuti ayambe kulankhula ndi General George Alexander Jaff Jr., Chief of Defense Force, kenako Honorable Chimwemwe Chipungu MP, Minister of Defense, kenako adzamaliza kulankhula ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Honorable Chimwemwe Chipungu to address the gathering and thereafter request His Excellency the President to make his commissioning speech. Honorable Minister. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of Malawi Defense Force, Your Excellency, Professor Gertrude Mutharika, First Lady of the Republic of Malawi, all Cabinet Ministers and Deputy Ministers present, Dr. Justin Adak Saidi, Chief Secretary to Government and all senior government officials present,
General George Alexander Jump Jr., Chief of the Defense Force, Malawi Defense Force, Mr. Richard Luhanga, Inspector General of the Malawi Police Service, Lieutenant General Kondwani Gift Kalino, Deputy Chief of the Defense Force, Malawi Defense Force, Major General Desmond Chawanda, Chief of Staff, Joint Force Headquarters, all service commanders present, Brigadier General Enoch Mtonya, Commandant Malawi Forces College, all general officers and senior officers present, all defense attaches present, officers, men and women of Malawi Defense Force present here, Warrant Officer Class 1, Salem Musa, Malawi Defense Force Sergeant Major, Traditional Authority Maganga, and all local leaders present, all spouses of officers and soldiers present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. I'm deeply delighted to be here to witness this important event when our newly commissioners took oath of office to defend the Constitution and territorial integrity of our country. Having successfully completed their military training here at Malawi Forces College, today we are gathered here not only to celebrate the achievements of the new commissioner officers, but also to reaffirm our commitment as government to the future of Malawi, the future of the Defense Force, and the security of our beloved nation, Malawi. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, it is truly gratifying to witness the impressive large numbers of our newly commissioned officers today. These individuals successfully went through a rigorous training recruitment process, ensuring that only the most qualified candidates were selected. This achievement is a testament to the high standards that Malawi Defense Force upholds. As a result, we in the Ministry of Defense are proud to welcome the very best newly commissioned officers into their officers' corps of the Malawi Defense Force and sister defense forces present here. Their commitment to service and leadership will undoubtedly strengthen our military and enhance our respective nations' security. Distinguished ladies and gentlemen, training of these newly commissioned officers has come at an opportune time since Malawi, as a part of the global village, is actively taking part in various peacekeeping missions to ensure that peace prevails in different African countries and beyond. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, as already stated by the Chief of Defense, let me also mention that the officer cadet training being completed today has not been without challenges. Despite the challenges, however, Malawi Defense Force, through the Malawi Armed Forces College, has been able to successfully run the course, mainly due to the spirit of commitment and perseverance displayed by the training officers, instructors, and you, our newly commissioned officers. Let me therefore commend you for making it this far. I am proud of you just the same way Malawi Defense Force is. The whole Ministry of Defense, and above all, the Commander-in-Chief, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. At this juncture, allow me to once again offer my warmest congratulations to our newly commissioned officers for successfully completing their cadet training here at MAFCO. I wish you every success as you join the Officers Corps, the Malawi Defense Force, and your respective defense forces, serving your nation with dedication and love. With these few remarks, I thank you all for your attention, and may God bless you. Allow me to invite His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, to address us. Your Excellency, sir.
Thank you, thank you, thank you. kumalizanso ndithu mwina gawo la zolankhula pa malo ano kumene asilikali 122 akhazikitsidwa ngati maofisala a Malawi Defence Force atamaliza maphunziro awo a chaka ndi theka la chaka 18 months. Mwa iwowa anyamata 96 atsikana 26. Folo mwa iwo alandira mphatso zosiyanasiyana. Oyamba chifukwa chokuti wachita bwino kwambiri, wachiwiri otsatira wake, wachitatu kukhala amene wachita bwino pakati pa anzake amene achokera ku maiko ena, ndipo wina ndikuti ngati atsikana amene wachita bwino kuposa atsikana anzake. Unali mwambo wosangalatsa kwambiri, ndipo apa ndikuti mwambo ukupita mapeto. Amayi akusangalala chifukwa kuti mtsogoleri wa dziko lino wapereka 10 million kwa welfare ya azimayi akuno kumafo. kwa maofficers atsopano onse amene anabwera kutsogolo kuno chifukwa chochita bwino pa maphunziro awo ya officer cadet. Nde kupatula kupereka 10 million kwa amayiwa aja folo ndawatchula aja nawonso achoka kuno ndi 500,000 kwa aja aliyense kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino kuwathokoza kuti ayi kumachita bwino kuposa anzanu onse pa maphunziro amenewa. Zonsezi ndithu zikuchitikira pa bwalo lija la Mafo kusalima, ndipo mmene tafotokozera ndikuti mwambo utsopano ukhanga kupita kumalechereche chifukwa pamene walankhula mtsogoleri wa dziko lino ndikuti zochitika zatsala zochepa kwambiri. Nde posachedwa pampa pakhale mwambo uja kuti amene asankhidwa kumenewa atuluke ndithu m'bwalomo ndi akutsogolera nda parade commander. Mwambo uja timanena uja kuti otsanzika kuti tsopano yayi tichokembo m'bwalomo tikapume tikakumane ndi abale tikasangalale. Wake ndo chisilikali ndithu kukhala zia zokuwakuwa amene akuwira asilikali ali ndi mawu amene amakuwa ndi akukuwa ya kupereka saluti yomaliza kwa mtsogoleri wa dziko lino. Awo aja amatenga zimipeni zamati mabenesi aja ndi kuti kumawuyimika mwamba mukuupsopsona choncho za chisilikali atembenuka kuyang'anizana ndithu. Zosangalatsa ndithu kuyenda pang'ono awo amene akutsogolera aja ndi amene akhaleno patsogolo kumalondola kumsanja kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atsanzike achoke pano pano. Zinthu zadongosolo kwambiri. Wona kuyimika mifuti mwambamu kumakhala ngati kumayimenya matombe kwati pwa. Within the Malawi Defence Force and in Allied Defence Forces. This moment marks not just the culmination of their rigorous training and dedication, but also the beginning of the new chapter. Akutuluka maofisala atsopano mmene amafika kuno anali makadeti, watha kadeti tsopano ndi maofisala ndithu, ndipo onsewa akupasidwa maudindo akuluakulu okatsogolera mu usilikalimu. Tamva kale nawa ndi ma platoon leader a madera osiyanasiyana amene atumizidwa kale ndi apa
akutsanzika tsopano kutuluka m'bwalomo kuti ayi zikomo kwambiri kwa nonse amene munazachitira umboni kuti ife ndi maofisala tituluke m'bwalomo tsopano mwambo ukupita kumapeto ifenso chomwe inabwerera chatheka tsopano ndife maofisala kuyenda ndithu monyadira kuponya kamwendo khanga tukayimika mwambamo kudzaponda pansi choncho atachena bwino uniform yawo yokongola ya khaki zipewanso za khaki zomaonekabe ngati golide koma ndi khaki be ndithu sapato zabwino zopolisha bwino za black apapa ndekuti ena kutulukira kumanzere kwa nsanja ena kumanja ndikuti khoza kungonena kuti hafu ya 122 ndikuti akutulukira chakumanja kwa nsanja hafu ina ikutulukira cha kumanzere kwa nsanja anthu ena onerera kutola zithunzi kwa jambula ndithu abale amene amadikirira kuti mwambo uthe akapereke maluwa akasangalale komanso iwo andithu akuoneka osangalala kuti zomwe timafuna zizazarani zatheka taonani lero lino ndife maofisala osati maofisala achibwana atafikiranso pa kaudindo ndithu ku usilikali basi ndikuti m'bwalomo kumatsala aja mabaleta ameruni aja ku parachute battalion amene wanda amachitire sokole amakonda kumutchula a business aja ndi amene atsala m'bwalomo munthu kuti achite sokole chifukwa maofisala aja atulukano tsopano ati simakadetiso pano maofisala tsopano mukachitanenera koyambirira kuti ndimakhala ngati pa Chingerezi promotion akozedwa pa udindo nchifukwa ike panali mwambo wina osangalatsa kwambiri umene amati tsopano mudzichita perete ndi malupanga osatinso ndi mfuti so ndinali nthawi yakunena kuti anene kuti inuyo mwakozedwa ndinu adindo nchifukwa chake mamva nkuyankhula kwa anthu osiyanasiyana kupatira mtsogoleri wa dziko lino akutsindika kuti kalamulireni anzanu mwachikondi modzichepetsa ndiponso mokonda dziko ngati Amalawi ndiye zinali zinthu zonyaditsa ndithu kuti alandira maudindo amenewo tsopano amene azikatsogolera zinthu mwina tingomva uko za sokolesokolezo akuyankhula MC sokolesokole zina zutika pitano Let's go today. Allow me now, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, to hand you over to the parade commander for Sokole. Parade commander. pamenepo ndikuti asilikali aja achita sokole uchi kutsanzika tsopano nawonso atuluke m'bwalo muno kuti mwambo onse watha
chatha tsopano kuti chimene chitsale mwina ndi pemphero lomaliza kumaliza mwambowu chifukwa tsiku la dziko lino zikangotha zimene zakhala kunyamuka pamalo ano mmene tafotokozera ndithu kuti unali mwambo osangalatsa mwambo ochititsa chidwi ndipo kuti kupitaku ndi kumapeto. And all of us here present to stand for the presidential salute that will be followed by the Malawi national anthem. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.